seperti Nabi Ibrahim alaihi salam. Siapa beliau? Ibrahim punya putra Ismail daripada Siti Hajar, punya putra Ishak daripada Siti Sarah. Kenapa? Siti Hajar dan Siti Sarah adalah seorang ibu yang solihah, sehingga putra-putranya pun menjadikan soleh dan dijadikan nabi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Ibu yang menjadikan tolak ukur kesolehan daripada anak. Jadi ulah kedul jadi ibu-ibu teh nye nu lebih parah di zaman akhir budakna rewel cerik bahe nu penting anteng sok we dibere HP supaya naon, supaya cicing. Nu penting mah anteng gampang hayang anteng mah cek deh budakna geus ya ulah hidup ya, daripada diberi HP ulina HP bae engke suatu saat geus kecanduan HP budak hese esotna. Saur urang Cianjur mah kudu diruqyah ya, supaya pemikiran-pemikiran kotor budak itu keluar. Jadi bara geus diruyah mah tong burning nyekel HP ningalin aja geus sieun kana HP. Naon sabab pemikirannya sudah bersih. Tah urang anak-anak urang korban HP di akhir zaman. Mudah-mudahan dijaga ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga yang tepat untuk kita amalkan adalah was-shadaqatu bis-sirri wal alani, was-shadaqatu bis-sirri wal idhar. Jadi kita usahakan untuk memperbanyak sedekah di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaula ngobrol sareng Habib Segap. Beliau itu setiap subuh menaruh uang 10.000 di kotak, namanya sedekah subuh. Ya Allah, saya sedekah subuh 10.000. Pahalanya buat anak saya yang lagi di pondok. Setiap subuh itu 10.000, 10 kali 30 berapa? 300. Sebulan 300 diberikan kepada fakir miskin. Pahalanya buat anak yang ngaji. Ternyata putra-putranya jadi ulama kami. Naon tah? Diberkati sedekah. Urangnya berarti penduduk tanggan kan? Lamun hayang boga anak anu saleh. Naon sababna? Sedekah mah lolobana pada umum. Komo lamun geus sugih, beuki hese sedekah teh. Punten. Ayeuna lamun urang boga di 10.000, 1/10 dari 10.000 berapa? 1.000. Sedekah 1.000 kan tar awal urang kan. Ditinggalkeun boga duit 20.000. 1/10 daripada 20.000, 2.000. Masih bisa urang sedekah. Sok ku Allah digedekeun. Boga duit 1 juta. 1/10 daripada 1 juta 100.000. Masih sanggup ngisian kotak 100.000? Geus meuli awal. Namun sababna setan ngaganggu. Maka saur guru kaula urang keur salat digangguna ku setan hiji. Urang keur puasa Ramadan kamari digangguna ku setan hiji. Terus setan hiji ge geus loba balabor ya. Ternyata jalma rek sedekah mah digangguna ge ku setan 70 setan. Bandingan ge 69. Sehingga jelmi pada awal dina urusan sedekah karena setan ngaganggu. Muka Allah sudah disampaikan. Supaya apa? Supaya kita merenung bahwa dikala orang ke awal setan pinggiran orang 70. Contoh, geus gembe sering disampaikan gitu. Dina mingguan supaya manusia itu berubah. Anu asalna medit jadi medit. Anu tara sedekah jadi sedekah. Naon sababna? Saur ulama bahwa yang tepat di akhir zaman ini sabada istighfar ka Gusti Allah, sabada sholawat ka Rasulullah. Ternyata di dalamnya ketiga bersedekah di jalan Allah. Ya, di mana urang rek sedekah, ieu kaula macakeun guru kaula. Jadi guruna ti guru deui, ti
ti guru deui terus nyambung ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ternyata ilmu yang kita sampaikan itu bersanad nyambung ke Rasulullah. Di mana orang punten ini digambarkan tas salat subuh orang boga rencana berek sodakoh ka indung orang anu geus kolot. Di dieu teh 100.000 gambaran. Tas salat subuh teu waka langsung didikeun malah ngopi heula. Tah mentarikeun ngopi datang setan 70. Mang ulah 100.000 gede teuing indung kita makan tara jajan cilok. Geus 50 be 50 cokot tah. Geus kagak ku setan. Du asal 100 jadi dicadak sabaraha? 50. Disaikeun contoh ya. Ini disimpan kan itu 50 diajak gini rek dibikin ka indung tas ngopi malah ngarokok rokok alami teh kelepus sampai rek biasa potong datang setan 70 mang ulah 50 gede teuing 25 bae indung kita makan tara jajan ieu cokot di dieu teh tas ngarokok alami teh 25 kali dia tinggal 25 di diri tas ngarokok henteu langsung dibikin ka indungna malah madang sarapan pagi ke sarapan pagi datang setan 70 mang ulah 25 paling ge ibu kita mah kana mingguan ngisi kotak 2000 be 2000 eta 25 ribu punten salur dipisah-pisah kadi tinggal 2000 dibikin mah iya abis sodakoh 2000 bisa dikesian kotak persis kurang pentas ngisian kotaknya 2000-an di kotaknya akibat naon dah korban godaan setan sehingga di mana urang rek sodakoh ulah dengeng aya niat langsung kajenting digoda ku setan ge henteu saparah 2000 lamun 100 tambah 50.000 masih besar lah ke indung urang. Naon sebabnya ningali paparan sodakoh urusan sodakoh paling terbesar kepada orang tua kita. Udahnya sadulu makanya awal kita teh. Saya jamin barang siapa yang rajin bersedekah kepada ibu bapaknya, insya Allah hidupnya akan bahagia dan sukses. Tapi saksikan, dengarkan baik-baik, dikala seorang anak durhaka tidak mau bersedekah kepada orang tua, sadu heran wallahi demi Allah balak saksa hidupna. Naon sababna doa kolot itu melebihi daripada 70 wali kasih Allah. Kata punten sing rajin masih boga indung bapak boroan di mana kergering ini kan ulah sampai terjadi anak nama loba sampai 12 indung bapak nak kergering kau hiji-hiji aja ngurus. Padahal seorang ibu dari mulai mengandung 9 bulan 10 hari mengurus sampai mulai dilahirkan mengurus sampai besar dia mampu mengurus anaknya yang 12, tapi sebaliknya anak yang 12 tidak mampu mengurus ibu satu-satunya. Jangan menyesal bagi anak-anak yang dulu hak kepada ibu bapaknya yang masih hidup diterlantarkan, jika sudah mati penyesalan tidak ada taranya. Al-Imam Al-Faqih Abu Lais ditaros ujamaahna, ya Imam Faqih Abu Lais, dulu waktu Ibu Rama abdi keur masih jumenang hirup abdi teu acan tiasa membakti, teu acan tiasa ngamuliakeun, teu acan tiasa ngahormat. Bisakah setelah wafat ibu bapakku masih bisa memuliakannya? Kata Imam Al-Faqih Abu Lais, bisa dengan syarat 3 perkara. Lagi kan dengan syaratnya tadi. Yang pertama, ayatuna solihah, urangna kudu soleh heula. Kudu bener heula. Nu kadua, tepungan sadulur-dulurna indung bapak urang
tepungan babaturan indung bapak urang beto bapak urang deket najeng saha masih hidup sok tepungan silaturahim. Itu pembalasan kepada orang tua yang sudah tidak ada. Dan yang ketiga, wa ayyad'u lahuma wa ayyastaghfira lahuma. Jadi doakan indung bapak urang utus ayat. Allahumma ighfir lahuma warhamhuma kama rabbayani shaghira. Doakan terus setiap waktu. Untuk apa? Supaya kita dapat ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ayyastaghfira lahuma, istighfarkan untuk orang tua kita. Rabbighfirli warhamni. Rabbighfirli warhamni. Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shigoro isa sogiro isa. Untuk memperbanyak istighfar kepada Allah untuk orang tua kita. Dan yang ketiga, wa ayyatasaddaqulahuma. Kita rajin setelah orang tua tidak ada, sok atuh nyesepkeun ka dieu tah. Tikel-tikel dijeronakeun aya warna beureum gitu tah. Ye sedekah abdi kangge indung abdi notos teu aya. Anjog. Bungaheun indung urang, bungaheun. Maka kita belajar baik, belajar birrul walidain setelah tidak ada orang tua kita. Masih bisa ternyata. Tapi berat. Diantawis. Jadi was-shadaqatu bisirri wal ijhar. Terakhir saya berikan kisah untuk saudara-saudara kaula dimanapun berada yang mendengarkan pengeras suara ini. Saya akan berkisah daripada kisah yang dikisahkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan menjadikan pegangan kita. Dulu zaman baginda Nabi, punten rada kesal. Dulu zaman baginda Nabi ada sahabat namanya sahabat Sofyan. Jadi saya sering ulang. Sahabat Sofyan ini adalah sahabat yang paling fakir. Boga baju hiji, sarung hiji, sendal ge geus sasaliwahan hiji-hiji, mangga sendal dua. Hiji-hiji jadi dua bener ge. Boga peci hiji geus kahujanan bener. Di mana boga salimut hiji-hijina paranti sare. Pas kebetulan baginda Nabi nuju pangaosan ngarieu mijing para sahabat. Punya niatan sahabat Sofyan ini mengadu kepada pemimpin dunia, pemimpin akhirat. Beliau adalah Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Masuk ke majlis Rasul. Assalamualaikum. Cek anjing Nabi. Sofyan, tumben mana ngaji biasanya gitara. Gitu tak. Cek anjing Nabi gelewehna ka sahabat. Da kanjeng Nabi itu tukang geleweh, tapi gelewehna anu bener. Mohon Gusti Nabi abdi ka dieu hapunten jangkeun pait pisan hirup teh. Ieu paitna geus mentok teh kepejaten kalau saking pait-pait. Terus abdi gaduh salimut hiji-hijina Gusti Nabi rek dijual ka anjeun, nu penting aya kedahar dinten ayeuna. Ya Allah, mikir orangnya syukuran ka Gusti Allah. Temburun ingker dinten ayeuna pisan bulan ge parena geledeg pinuh urang mah. Kudu syukuran beneran ka Gusti Allah. Saur Kanjeng Nabi, wahai Sofyan, islimut maneh mohon rek dijual mohon. Engke maneh sarena kumaha tiris? Wios ya Rasulullah, Madinah itu cuacanya dingin. Kalau pakai baju satu kita tidak akan kuat. Kang Haji sudah 4 kali ke sana. Kalau di Madinah itu pakai kaos sangsang, dilebet kaos oblong, disambung kaos training, disambung pakai gamis, sambung pakai jas, digubet ku sorban. Saking tirisna Madinah. Saur Kanjeng Nabi, wios itu dijual ya, wios. Saking luar biasanya baginda Nabi, sangat memperhatikan rakyatnya yang tidak punya. Eta salimut
ku Kangjeng Nabi ditawarkan di pengajian bahasa ayeuna mah lelang. Wahai para sahabat, siapa yang akan membeli selimut Sofyan harganya 1 juta? Sahabat segitu surang, waduh kabeh. Berani selimut goreng urut 1 juta. Kenapa berani 1 juta? Karena yang menawarkannya adalah manusia teragung termulia di dunia. Bukan Nabi ditingkatkan karena mungkin selimut hiji dibeli ulobana jelmi. Taikeun bukan Nabi. Sahanu berani beli selimut Sofyan seharga 10 juta. Saparo naik, saparo turun. Masih banyak. Taikeun di bukan Nabi. Sahanu berani beli selimut Sofyan seharga 40 juta. Naik 3 orang ngacu 3 orang. Itu mungkin selimut hiji ikut tiluan. Naik ke niku Kanjeng Nabi. Sahanu berani beli selimut Sofyan seharga 50 juta. Ada yang ngacu jalmina pendek kaset. Beliau adalah sahabat Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Beliau adalah mantu daripada mantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Utsman maju, Kanjeng Nabi senyum. Sudah dikala Nabi senyum, ada masalah yang paling terbaik bagi yang bersangkutan. Utsman maju. Utsman maju ka payu. Langsung disangakeun selimutan ya Utsman, selimutna. Langsung eta sahabat Utsman dina penjelasan langsung mengeluarkan uang 50 juta lamun ratus urang dipasikeun ka Kanjeng Nabi. Dengarkan baik-baik terakhir kalimat yang disampaikan oleh baginda Nabi, pemimpin dunia, pemimpin akhirat yang menyelamatkan umatnya dari dunia sampai akhirat. Bagaimana kata-katanya? Ya Utsman bin Affan, kau akan masuk surga dengan selimut itu. Saking mulianya Kanjeng Nabi. Sahabat Utsman berani 50 juta itu bukan karena ningali selimutnya, tapi melihat kepada yang menawarkan ada apa nanti setelah selesai. Ternyata setelah selesai dibeli, ya Utsman, kau akan masuk surga beserta selimut itu. Gara-gara beli selimut Kanjeng Nabi, padahal selimut anu sahabat Sofyan jaminana surga langsung dicarioskeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana ucapan Nabi? Ucapan bagi Nabi dalam kitab Simtud Duror dijelaskan, ya Rabbi sholli ala Muhammad as-sadiqil musaddaq. Nabi itu adalah orang yang benar dan wajib dibenarkannya. Nabi itu seumur belum pernah berbohong satu kali pun. Orang yang paling benar sedunia. Makanya saya lihat dalam satu kisah, ya, umat Muhammad nanti di akhirat yang punya dosa besar, termasuk zina, termasuk durhaka kepada orang tua, nanti di akhirat diberikan syafaat oleh Rasulullah. Makanya orang sebagai umatnya yang mengaku cinta, lamun sholawat nama Isa etik isin sadulu. Walaupun memang baginda Nabi bagi umatnya yang berbuat dosa pun disyafaati ku Kanjeng Nabi. Shallu ala Nabi Muhammad. Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana demi cintamu ya Allah pada Muhammad Nabimu, ampunilah dosaku, hasilkan tujuanku ya Rasulullah. Salamun alaihi ya Rafi'a syani wa daraji
ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rabbi asyani wa darajih. Siapa yang cinta pada nabinya pasti bahagia dalam hidupnya ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rabbi asyani Iwan Daroji, siapa yang cinta pada Habibnya pasti bahagia dalam hidupnya ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rabbi asyani wa darajih. siapa yang cinta pada ulamanya pasti bahagia dalam hidupnya ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rabbi asyani wa darajih. Siapa yang cinta pada kiainya pasti bahagia dalam hidupnya ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rabbi asyani wa darajih. Siapa yang cinta pada santrinya pasti bahagia dalam hidupnya ya Rasulullah. Salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji. Alhamdulillah. Barokah sholawat terakhir. Mudah-mudahan kisah sholawat ini bisa menyatu hati kita sehingga kita selalu memperbanyak sholawat kepada baginda Nabi. Dulu ada seorang yang naik haji dari Khorasan. Khorasan itu Papua Nugini, keluarnya matahari. Ada orang punya ibu satu-satunya. Ya iya, boga ibu hiji itu. Boga dulu ayahnya. Lu kawin 2 kali. Ia jalmi ngurus indungna geus 10 tahun. Ngising didinya, ngompol didinya, mandi didinya, dahar didinya. Ku anak terus. Gambaran untuk kita. Setelah 10 tahun pas ditaruh ibuna ibu bilih ayat kahoyong nyarios we kabi. Sanih ibu ninggal. Dengarkan baik-baik kalimatnya. Kata ibunya, anaki ibu hayang tibari torek nyarios kamaneh ngan ibu. Sok atuh nyarios bae. Mangga hayang munggah haji tapi digendong usia. Coba aja. Seorang ibu 10 tahun sudah diurus oleh anaknya. Dipinta hoyong naon, jawabannya hayang naik haji tapi digendong ku anaknya. Tungtung weta. Haji jauh begitu Mekah. Di Khorasan hayang digendong ku anaknya. Cek anaknya siap digendong. Cerita digendong. Ya. Geus dugi cerita makan teh lamun diceritakeun nepi ka Jogja nepi ka Blok Ratus we kita dulu langsung di Mekah digendong toab 7 balik. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selesai toab mundur ke belakang salat sunah toab. Setelah salat sunah toab minum air zam-zam. Keur nginum air zam-zam ayah Syekh liwat. Kebetulan di situ Syekhnya adalah Syekh Hasan Basri. Dalam riwayat langsung bertanya, ya Syekh Hasan Basri, abdi bade tumaros tanggap tuh. Biasanya seorang ulama dikala sudah zuhudnya biasa tanggap siapa yang berbicara.
aya kumaha abdi teh ngurus indung abdi tak ieu tak indung abdi keur indung Cijang 10 tahun gering di luhureun kasur abdi man dia nama abdi ngemana abdi nuana abdi nu ngurus sagala 10 tahun bener 10 tahun kok ditaros hayang naon mah ternyata jawabannya hayang munggah haji tapi digendong alhamdulillah abdi tos duit ka dieu ayeuna 7 tuapan selesai sholat sunat waktu selesai ieu nebek minum Cijamja tumaros eta abdi selama 10 tahun ngurus ibu abdi ngan naik hajikeun digendong sampai ka Mekah geus ditoapkeun geus cumpon teu acan abdi bakti kanu janten ibu abdi. Pertanyaan luar biasa. Jawabannya kata Imam Hasan Basri, ya kaset, ya bagus, ya ujang, maneh 10 tahun ngurus indung maneh, mandi didinya, micen didinya, meredahar didinya, nyinuman didinya, nyalinan didinya 10 tahun lamanya. Dan kau menggendong ibumu dari Khurasan sampai ke tanah suci dan sudah mentuapkan sampai nanya sudah cumpon gak acan bakti kanu janten ibu anjeun. Saya jawab maneh 10 tahun ngurus indung maneh ngagendong indung maneh ka tanah suci ngamunggah hajikeun dibandingkan jeung kariweuh kasusah indung maneh teu acan ngabandingan satai kuku-kuku acan. Betapa luar biasanya seorang ibu yang melahirkan kita 9 bulan 10 hari. Sekarang pertanyaannya, sudah bisakah kita berbakti kepada ibu bapak kita? Jawabannya dari hati. Mudah-mudahan ibu bapak kita ridho ka urang sadaya. Allahumma amin ya robbal alamin. Berarti penyajian di malam ini kita disuruh oleh Allah, disuruh oleh Rasulullah untuk memuliakan, untuk mengagungkan ibu bapak kita yang melahirkan kita dan yang mengurus kita. Mudah-mudahan apa yang sudah diperjuangkan oleh orang tua kita, balasan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, surga dari Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, terakhir kepada sahibal hajat hambura ka haji karena kakak ka abdi ya kajenting abdina pendek anjeunna luhur ulah macam-macam. Pernah kakak maksudnya macam-macam dina bahasa ari narok mah dia ngagebugah wajar lah masalah teu salah maulah. Hapunten ka haji pilih ngaosna sepintas intina kapan tadi doa di awal terus di Fatihahan ku sadayana guru-guru urang sadaya di dieu insyaallah putra nu dihitankan anugerah al-falah dijadikan oleh Allah putra yang soleh dan menjadikan putra yang akan membawa orang tuanya langsung masuk ke pintu surganya Allah Subhanahu wa ta'ala. Seitu wabillahi hapunten kasuhun mangga urang saya ditutup doa. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina